Okay, pwrpas y fideo yma yw bod chi yn gwneud prawf un mewn tua 10 munud, rwch 10 munud I chi'n. Wedyn, gewch chi redeg trwy'r fideo yma I weld sut I chi wedi gwneud. Cofnodi'r marcau ar y blaen. Wedyn mae ymarferion I chi wneud. Ac ar y diwedd, ar ôl cymryd spel I wneud rhain, mae prawf 2. Eto bydd cyfle I chi cofnodi'ch marcau I weld os mae yna gwelliant rhwng prawf 1 a prawf 2. Mae'r un yma'n ymwneud â cyfesurynnau, sef rhywbeth dylech chi wedi wneud o'r blaen. Jyst sicrhewch bod offer I gyd gyda chi. Mae gen I cyfrifiannau fan hyn hefyd. Okay. Angen 10 munud, amseru 10 munud I wneud prawf 1. Okay. Okay, cwestiwn gyntaf prawf 1. Ar y grid isod, plotiwch y pwynt A yn 4,6. Cofiwch nawr mae X yn dod cyn Y yn y wyddor. Cofiwch hefyd X is across, Y is up. So 4 ar draws, 6 I fyny. A wedyn rwch groes yn fach a rwch A. So hwnna'n un marc. Ar yr un nesaf, mae fe'n dweud ysgrifennwch gyfesurynnau'r pwyntiau A, B a C sy'n cael ei dangos ar y grid isod. Wel, mae A yn 7 ar draws 2 I fyny. Mae B yn -3 ar draws -2 lawr. Mae E yn 1 ar draws -6 I lawr. Wedyn mae'n gofyn chi ysgrifennu ganolbwynt, gyfesurynnau canolbwynt llinell A, C. Ffordd o wneud hwn yw tynnu llinell o A I C. Dau opsiwn dych chi. Naill ai chi gallu mesur a fi'n credu bod tua 8.8, 8.8, 8.9, so hanner hwnna roughly 4 hanner. Chi gallu gweld bod y canolbwynt fan'na. Neu chi gallu cyfri ar draws 1, 2, 3, 4, 5, 6 a wedyn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 I fyny. Hannerwch y 2 symudiad yna, so 3, 4. So mae'r canolbwynt fyna sydd yn 4 ar draws -2 I lawr. Okay. Wedyn ar yr un nesaf, mae fe'n dweud mae pwynt A wedi plotio ar y grid. Ysgrifennwch gyfesurynnau A, eto 0, 5 ar draws 4 I fyny, 5 ar draws 4 I fyny. Ewch yn siŵr bod chi'n rhoi crwn fach o gwmpas nhw, coma yn y canol. Plotiwch y pwyntiau B, 5, -2, 5 ar draws -2 I lawr, B. C yn mynd -3 ar draws -2 I lawr, so C yn mynd fyna. A mae wedyn yn dweud mae betryal A, B, C, D. Ysgrifennwch gyfesurynnau D. So fan hyn, mae fe'n gwneud sens, mae fe'n gwneud synhwyrol I un o'r pwyntiau yma. A fydd e'n haws I chi wedyn gweld ble mae'r trydydd fertig neu cornel yn mynd. So fi gallu gweld o B lan I A, mae e'n 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. So mae D yn mynd fyna. Dyle D fod ar un llinell ag A. Gorffennwch y diagram. A wedyn chi eisiau cyfesurynnau D, so mae -3 ar draws 4 I fyny. Okay. Gymrwch eich amser I wirio rheina, a wedyn ar y tudalen ola mae fe'n dweud rydych yn cael gwybod cyfesurynnau 3 o 4 fertig. Fertig yw cornel. Parallelogram, dyma nhw. Fi'n sylweddoli bod X yn mynd 3, 5, 7, so fi angen o leia, digon o leia I fynd 7 ar draws. A wedyn mae Y yn mynd 2, -2, 2, so fi angen mynd gadael digon o leia I fynd 2 o dan. So fi'n mynd I lunio echelynnau draw ffordd hyn, fel bod digon o le gyda fi I blotio y pwyntiau yn y lle cyfan. So cofiwch mae X yn mynd ar draws, Y yn mynd lan, 0 fan hyn,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Minus 1, minus 2, minus 3. Minus 1, minus 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wedyn gynta 3 ar draws. 2 i fyny. Mae'r ail un yn mynd 5 ar draws, 2 i lawr. Mae'r trydydd un 7 ar draws, 2 i fyny. A wedyn mae'n gofyn I chi dau le possible ar gyfer y pedwerydd fertig. So, ble mae'r pedwerydd fertig mynd I fod? Wel, yn syml iawn, os mae hwn a hwn, os mae llinell cael ei tynnu fyna, fi angen I hwn mynd lawr i'r un ongl. Neu yn syml iawn, os fi'n cyfri o fyna 1, 2, 3, 4, a fi'n cyfri o fan hyn 1, 2, 3, 4. Hwna'n un safle, neu allan mynd y cyfeiriad arall. 1, 2, 3, 4. So y ddau safle possible yw 9 ar draws, minus 2 I lawr, neu 1 ar draws, minus 2 I lawr. Okay. Dyna ddiwedd y prawf gyntaf. Nawr, cymerwch eich amser I fynd dros a cymharu hwn gyda beth I chi wedi wneud mwyn gweld faint o farciau sydd gennych.